Ani kok hingkai nwng o department no jodi naikolwi thik bai khe control khaimaya, nwng twi duli maya hingkai nwng o department no yakarwi ridi. Keba police khaio, keba Indian Army khaio, maximum chakri khainai cherai rok mangsi. Ang miya nukha bini channel rogo, onek channel rogo nukha. Chini Ranjit Babu, borom gwnang Ramchandra Nagar ni MLA, thangka cherai rok bai kok saka. Thik tongo kok sama to, hai phano direct shoot khaimani, ano shoot khaimani mo, direct hit khaimani mo, belai chaya khlaio mo. Bo hoito bujiya na, je bo hoito siya na. Cherai rok bai ang bwswk khai tong, bwswk wngwi tong. Je cherai rok maya tongmani, tamo karon maya tongo bo se swngkha. Tabuk maximum cherai rok, besirbak cherai rok buma buha ani thani sopaikha miyano Jampuijala subdivision ni report sopaikha. 38 jon, 38 jon ni bisingo maximum cherai ni buma bupha chakri khaio. Keba master khaio, keba BLW khaio, keba multipurpose khaio, keba police khaio, keba Indian Army khaio, maximum chakri khainai cherai rok mangsi. Hwnkhe sorkar mane tamba, sorkar to joto kisu no jachai khaiwi naiwi yakaiwi se mo system khai rinani, mono sorkar ni kam. Jodi no phaikha ekdom je klaimani jotono latari rikha hwnkhe sorkar ni kam kunu kwrwi kha o jaga, bhumika se kwrwi sorkar ni. Hwnkhe je lemani karon je 35,000, 34-35,000 ni bisingo maximum cherai rok khwnai mankha. Tei kisisa maya kho. Moni bisingtwi je cherai khwnai rok tabukbo onek wngwi tongo. Ang to sao phaidi, tamo karon maya. Je karon tongmani ang nainai. Hwnkhe ani thani miya report sokphaikha, ei SDM office ni, chini Jampuijala SDM office ni sokphaikha. Sokphaimani maximum no chakri khaio. Oneke o SDM office ni apply khaijaya, oneke onek kisu obolomon khaikha. Hwnkhe moni jobab le sabo rinai, ang mono swngo. Hwnkhe tabuk je cherai khwnai maya tongmani, besirbak no fake no hinmano, jara joto je kaham, mane je wngo tongmani 35,000 nogo se motamuti 30-31,000 mankha, hwnkhe tei baki to chwng jachai khai tongo, moni bagwi no kisa leo. Jachai khaina thangwi to leo. Agi rogo to mwtwi hai fake manjakya, saibo maya chwng. Mwtwi khe fake khai je cherai khwnai rok, mwtwi je guardian rok mwtwi khai tongma chwng bo saimaya. Tabuk saimani pore no chwng tabuk jachai khaikha, verification khaikha, cross verification khaikha, aboni bagwi to leble. Hwnkhe jokhon nukha Ranjit Babu thangkha je department o thangkha kaham kok, ang bo chajago belai thangmani to. Cherai khwnaini thangwi jachai khaina nango, check khaina nango. Kintu direct je ano je bo shoot khaimani, je o chair samlok maya hwnkhe chair samloknai mwtwi hang ang hai sikkito borok, ani sai tei sikkito borok tongo hwnwi bo samani. Sikkito bai kok ya. Dophani samung tangnani o sikkito ni ang naikha. Ani sai swkang jara achuk thangnai, ani sai teibo triple MA, onek MA, kotor kotor degree nawi tongkha. Jotono sao jati jati, dopha dopha sao. Kintu dophani bagwi samung tangna bagwi sikha dikha nangya, bwkha nango, bwkha. Borokni bwkha nango. Dophani bagwi samung tangna bagwi sacha nijini dophani bagwi samung khaina bwkha nango. Lekha pora bai sikkito bai simi no dopha dophani chirikhungma wngya. Ang Ranjit babu no sanai babu no ADC tabukni simi ya, je somoi achaimani simi ADC tabuk suk jora, ang jokhon chair achukmani jora thangwi hisab khai naidi. Ang phaimani pore je ADC no development samung rohormani record thangwi hisab khai phano naidi thangwi. Aboni bagwino borom gwnang chini MLA Ranjit babu no ang sanai, mwtwi direct shoot khaima chaya. Phaidi kok salainai, malailainai. Jotono ang sai tongo, phaidi malailainai. Kok samani bisingtwi norok ano advice ri phaidi. Kintu direct shoot khaio nwng chalogwi maya, mwtwi khai maya, bahai khe chalok maya wngkha ba. Nwng o jaga cherai rokni bagwi kok sana thangtini teisa sai tong saka 1400 koti, 1400 koti. Nini mo ekta uddesho poni nwng pori, nini mo ekta uddesho tongo. Je jaga scholarship ni kok sana thangtini teisa 1400 koti World Bank ni kok sai tong saka. Tar mane o jaga uddesho tongo. Tar mane o jaga breaking tongo, nini ukologo tongo breaking. Jara nono kok sanani breaking tongo. Abo nungwi mwtwi hai kok samani chaya. Belai chaya kwlaio. Hwnkhe sir no tabuk nwng jeta uddesho khai sao hwnmani hwnkhe nono abo kisa swngna muchungo. Norok to tabuk ruling bo tongo. Norok to tabuk alliance partner se. Hinkhe mane alliance partner thansa tongtwtwi kai norok to miliwi se samung khaina nangmani. Mo kokno sao je mo kokno mo mane jara tangwi kaisa no kaisa mwtwi mane salai mwtwi samani chaya kwlaio. Nokni dol bisingo. Mwtwi samani belai chaya kwlaio. Mwtwi samani chaya kwlaio. Bahai khe himale kaisa no kaisa chubana se nanglaio. Mo to ja direct mane hit khaima hai kwlai kha je nwng o chair ni nokhor thangdi, o chair ni chukya. Mo tam hma kok kwlai ba mo. Tiprasa montri no blame khaimani kwlai. Mo blame khaimani kwlai. Blame khaimani kwlai. Blame khaima kwlai mo. Direct hit khaima kwlai adi mo. Fake manjakmani. Jara guardian chakri khaijak. Dui number khaiwi, fake khaiwi je income certificate joma rwui, tabuk joboni o cherai ni uporo legally bhabe tagi action nakha khai, Ranjit babu songno sanai, teisa tangwi legal action nakha. Sir, hwnkhe a jaga kaisa kok tongkho, jeta tabuk illegal samung khai hinmani, a kwcharo je majra le nwng sabono bok, jeta agi bo fake certificate nakha hwnnairok, aro to Agi to chwng siya, sorkar bo siya. Officer rok sara kebo wng manya na, sir? Officer kono jorito kwrwi o jaga. Hwnkhe? Kebo jorito kwrwi o jaga officer rok. Kono officer jorito kwrwi, hai phano mo SDM office ni hoite phaiwi borok mwtwi khaiwi dui number khaiwi khaima se. Kintu ang joto guardian rok thani onurudh khainai. Sir, dui number o je document no certificate student rokni, abo ki guardian siti twi da bai klai ri? Onek guardian sina, onek guardian siya phano mano. Onek income ni no, sir. Income certificate. Ang to bar bar sai tongo, jara 2.5 lokho ni bising tongnai borok no mannai. Jara 2.5 lokho ni saka, jara chakri khainai, employee khainai borok maya. O subida maya, o facility maya. Hwnkhe abaino sanai, joto guardian rokno sanai je fake khaiwi, dui number khaiwi khainani ta thani. Karon tabuk ni jugo manjago. Tabuk ni je digital ni jugo, computer ni jugo manjago. Abaini bagwino maximum cherai rok tabuk mo jokhon ei je prokriya painai, cherai khonani scholarship jokhon ribani pore, aphuru hwnkhe joto guardian rok thani notice sogwi painai, joto student rok thani notice sogwi nai, legal notice sogwi nai, buma bupha chakri khai tongo, ang sakha bole Jampuijala ni kokno ang sai khwna riwano, Jampuijala 18, 38 jon cherai khwnani bisingo maximum bisi, maximum cherai khwnani buma bupha chakri khaio. Joto chini thani list sokphaikha. Tabuk ang kaisa kaisa khe ang sai, kaisa kaisa khe ang bumung sai khwna rimano. Hai phano ang sayako. Nong bising sayako. Kaisa kaisa khe ang bumung ani thani joto data tongo. Sir, je tabuk je student rokni data tongo, je o income certificate no twiwi aknoi. Hwnkhe tabuk a student rokni wngkole barjale sabo nanai, jeta je rijak tongnai rok. Mo jotono aboni bagwi samani Ranjit babu no ang sao je abo sabo illegal babe mo to sorkar. Sorkar to haino chalok ma maya. Sorkar to system babe chalok ma chalok. Sir, borok to asa khaiye poribe tabuk sujuk twi thang soita jeta income data. Are jara income certificate, jara chakri khainani bwsa. Jara bigra bwsarok se mannai o scheme. O scholarship sa manba, jara bigrani bwsarok se borok se o scholarship no mano. O chakri khainai rokni bwsarok jara income wngkok kom khlai rijak, tabuk to borok to lekha pora swrwngwi tongkho, hwnkhe bongni barja sabo nanai tabuk sir? Boni barja to bini guardian rok tong tong, guardian chakri khai tongo, chakri khainai bwsarok wngkhe sorkar scholarship rwnai diba, sorkar jara kwrwi bwsa, bigra bwsa borok no se scholarship. Hwnkhe sir, fake na manjak khe to abo illegal hinjago. Illegal mo chwng sorkari babe chwng mo tabuk chwng wngkha nanai legal, mane legal action nanai, Legal action nama pore Aswk din naharjaya kho da, sir? Aswk din kono dino naharjaya kho, aboni bagwi no o process leo. O process leo. Eke tabuk taklai mai de tong, sir, chai tongwi de tong? Oboisoi khainai, oboisoi khainai, sorkar kono dino kebo hwno yakhokla. Ang abono bar bar sai tongo je fake, jara fake borok tabukni bisingo mane je tabuk bo jara apply khainai rok, apply khainai rok bisingo ang sao je jodi no fake wngkha kai, jodi no kebono dui number wngkha kai, nije nije withdraw khaina man chao, nije nije surrender khaiwi naha man chao, hwnkhe no belai chao. Karon kwrwi bwsarok bonchito wngo. Chakri khainai bwsarok o nini je quota no nai tongo, chakri khainai bwsarok o facility nao. Sir, nwng khe tamo sana je scholarship lerwi tongmani hwnkhe tabuk chaitogwi naiwi tongo legal, illegal bwswk. Agi Aboni bagwi de lerwi tong, sir. Agi. Tabuk jokhon cherkha, cherkha khe tei manjaknai. Cherkha khe manjaknai. Tabuk je ki, je 2-3 hajar tongmani cherairokni, mo cherma bagwi to manjak bwle chakri khainai bwsa mang maximum. Tabuk se jodi ma da manjak kha, sir? Manjak kha, ani thani list tongo. Hai phano ang list tong phano ang saya kho. Bongni bobisot ta wngnai, sir. Sabo, sabo barja naharnai. Mo kokno sao, Ranjit babu no ang sao. Bujiya sujiya phai o jaga chair ni nokhor thani, chair ni nokhor mo tam kwlaimo. Sir, bole ki je income certificate no cherairokni je income certificate joma rimani, obo ki bo chethru nai de nono yesa surman kwlaikha bomtwi? Hoito site twi phano khai mankha na bo, saiman tongna bo je mwtwi fake, hai phano bo site twi se mwtwi khai tong hwnkhe tam khainai ba. Mwtwi to sama chaya bwle je tangwi maya, tangwi maya, ang to norok to nukho na, norok media rok nukho na. Ang nije ani cherai rokno ang khobor norokni media ni bisingtwi ang saklai tongo. Jara maya kho phaidi, ang bai malai phaidi, ani officer rok malai di, tamo karon. Mo ang saklai tong ble, media ni bisingtwi ang bar bar saklai tongo. Phaidi ani logi malai phaidi. Ar amne to saja 31 tarik porjonto last date jotono complete khai Complete khai rinai, ang to bar bar, bar bar, bar bar. Ani media, print media, electronic media, joto jaga se ang saklaiwi, mane potro potrika rogo advertise khai tongo, nokni bisingtwi bo khai tongo je. Tei sir, nwng tabuk tamo saklaina nai je chini mangpili ni bisingtwi. Obo je cherwi paiya sa, kubui tamo cherwi paiya sak dan omo lerwi tongna scholarship. Leira, kuno scholarship lena kok kwrwi, jara chwng tabuk samung choli tongo, robbar, sombar hiya, bondo hiya, khai tongo, borok cherai khwnai rokni bobisot tongo. Ang saimano bobisot tongo, jara bigra bwsano porasona khaimani scholarship bisingtwi no porasona khai. Hai phano chwng chairman ni bisingtwi khe manjak kha, manjakmani bisingo no sao je tebo manjaknai mwtwi fake jara thangkha. 35 hajar ni bisingo 31 hajar no thangkha. Hai phano chwng teisa verification khainai manma pore phano borok recovery ma khainai. Acha, tei kaisa sorkarni rangno recovery ma khainai. Tei kaisa sir, bo to amnino je yasa sorkar Delhi thangwi bo kok samaya language ni problem bagwi bo mane bwswk tor twi bole mane educated wngkha ba amnile bwswk jora twi uneducated o minister chakha. Bo aboni bai tamni bagwi hai khe abo jakha. Yes, sir. Ang mono saka bole lekha pora nangya. Onek o chair achugwi thangkha. MA pass, triple MA pass. Onek achugwi thangkha. Onek borok achugwi thangkha. Kintu o dophani samung khaina bagwi, o dophani samung khaina bagwi mo nango, mo bwkha nango, bwkha. Bwkha si nango. Lekha pora tongo hwnwi, sikkito hwnwi je samung tangwi mano, mo kono kok ya. Lekha pora kwrwibo samung tangwi mano. Bharatborsho emon chalak thangkha, class 5, class 8, Bharatborsho ni bokhorok achugwi thangkha. Mukhyamantri thangkha, lekha pora kwrwi se, borok chalogwi thango. Bwkha nango. Lekha pora bai simi wngya. Aboni bagwino ang sanai mwtwi blame khaima chaya, belai chaya wngo. Ani Ranjit babu ani bondhu bekti se, mwtwi samani belai chaya wngo. Mwtwi saya tongkhai chao. Karon direct shoot khaima hai kwlai. Chair se nokhor thani hinso. Mo tam hai kwlaima bo. Mo belai chaya kwlai. Tai khoroksa khoroknwi ba school ba rwng swrwngnai chwrairok bai photo bujak khai bo aswk bai paiphung minister rok omo hai rok saman rok bomtwi ni kok phirok. Hopung bo le bwswk jora tei MLA manma yagulo bo bwswk jora tei ani cherai khwnai rok dophani bagwi samung khaikha. Ani cherai khwnai rok norok media joto sai mano. Ang phaimani pore hostel ani cherai khwnai bahai khe cha, bahai khe tong, khitai nok kaham da, fan da choli, light da choli, bahai khe borok no chamung nwngmung tongdi, Sob somoi ang berai tongo, norok nugwi tongo ano, nugwi tongo norok. Yes, sir. Cherai rokni bwkha bachirwna bagwi, cherai rokno to bwkha tongthokna bagwi, borok bai ang thangwi malaio, borok bai kok salaio, cherai rokno teibo bongni bwkhano banchirina, bacharwna bagwi, cherai khwnai se chini bobisot, cherai khwnai malaio, ha? Mo to kok ya bole je cherai khwnai bo je thangwi malai kha, wngkha kha. Hwnkhe cherai khwnai malai ma chajaya ta, ang je hostel visit khe ma chajaya ta, mono kok kwlai bwla na? Cherai khwnai bo thangwi malai no nangnai, cherai khwnai bo buji no nangnai. Bini tam somosya tong, hostel o tam somosya tong, mo to naina nangnai bwla na? Hwnkhe o scholarship bai o je 14 crore le tam somporko tong hoba, oro se sokpai saka bo. Ha? O 14 koti taka o se sogwi saka bo. Tar mane borokni yak tongo, borok tar mane indon tongo. Borok mane o jaga joto kisa wngo tongo. 14 koti taka le tam sokpai saka bo jaga. O sir, mane nwng tabuk borom gwnang MLA Ranjit Babu sama bai je agi Sudip Barman sama bai o jaga kuno na kuno uddesho borok kaisa tongo uddesho. Nono attack khaimani attack khaimani kaisa uddesho tongo mo. Uddesho sara wngya, bo scholarship ni bagwi thangmani 14 crore le borok sokpai saka ba. Scholarship ni kok se sana nang le, cherai rok kok se sana nang le. Oro 14 crore no borok sokpai saka ba. Aboni belai hambai.